publiku. Hvala! Vrata zatvorit ništa, jel? Kome se ja opće ispričavam? Žao mi je. Što tebi da se ispričavam? Užasno mi je žao. Ne razumijem kako se neko može ovako dugo baviti ovim poslom i dalje imat toliko nerazvijen govorni aparat. Šta je tako strašno? Osjećam se kao da imam kamenje u ustima. Prosti što postojim. Prolaziš. Užasno mi je žao da te volim. Žao mi je. Mogla sam toliko bolje. I šta onda? Da sam bolje, to onda ne bi bila ja, nego neki isprdak koji bi se samo tebi sviđao. Mrzim te. Otkad znam za sebe jedino što sam htjela je gluma i pjevanje. Jedino. Otkad znam za sebe jedino što sam htjela je gluma i pjevanje. Kad sam bila mala htjela sam ići u glazbenu školu, ali su mi moji starci rekli da sam ja preglupa za to, preljena, pa ti jedva i običnu osnovnu prolaziš. Ali ja sam... Otkad znam za sebe jedino što sam htjela je gluma i pjevanje. Pa ti jedva i obično osnovno prolaziš. Onda sam ja otišla na tavan, izvukla neku staru gitaru, dobro to znam, ok, ajmo dalje. Onda sam nakon toga... Onda sam nakon toga ipak... Pa ti jedva i obično osnovno prolaziš, ali ja sam ipak otišla na akademiju, upisala sam glumu, postala sam glumica. Tokom studiranja i nakon gledala sam kako drugi dobivaju uloge, kako se probijaju zato što znaju s kim pričati, znaju što reći, kome i kako. Znaju što reći kome i kako, a ja sam... Sjećaš se kad smo se napile i onda smo skužile da možemo pljuvat ljudima na glavu s 3. kata? Onda smo to pretvorile u sport. Se sjećaš? Jel se sjećaš kad si kupila cvijeće i onda si proglasila da naš stan od sada izgleda tako i onda je to cvijeće uvenulo zato jer smo pile pive? Jel se sjećaš kad smo... Jel se sjećaš? I onda bi nastavljala sa jel se sjećaš sve dok se ti ne bi počela smijat ko nekad sa svojim najglasnijim smijehom na svijetu i onda bi ti rekla volim te. Imala sam u bilježnicu cijelo to jebeno vrijeme. S ljubavlju i vjerom. Sjećaš se kad si mi to napisala? Zašto te više nije zanimalo što ja imam za reći? Zašto te više nije zanimalo što ja radim i kako mi ide? Šta je tu moglo biti toliko krivo u meni da tebe više to ne zanima? Sam ti bila previše. Ja sam uvijek previše. Mogu probat biti manje. Ali ja nemam izbora. Ja sam ovakva rođena. Ja sam rođena previše, Dalija. Mogla si prestati srat, mogla si me nazvat, mogla si reći bilo što. Mogla si reći ljuta sam, mogla si reći tužna sam, mogla si reći povrijedila si me, mogla si reći zašto si uzela moju priču i postavila je na scenu, mogla si reći bilo što, nisi morala šutit i nisi me morala ignorirat. Pun kurac toga mi je da me svi jebeno ignoriraju. Ja nisam napravila ovu monodramu zato što mislim da sam fantastična, napravila sam je zato što sam ja jedina osoba koja bi mi dala ulogu. Da si ti sad tu, ja bi te poslala u 3 pičke materine i rekla bi ti goni se, makni se, ne želim te vidjet,
I rekla bi ti, uzmi 2 čaše i rakiju i ajmo se napit, ajmo pričat do 4 ujutro. Ajmo sve kao što smo nekad. I onda bi ti rekla, jel se sjećaš? I onda bi se ti smijala i onda bi ti jako iz topa ispalila. Volim te. Izaberi mene. Voli mene. Prosti što sam te poljubila. Prosti što sam... Dalija je moja prijateljica od kad smo mi imali 12 godina. Dalija je moja najbolja prijateljica od kad smo imali 12 godina. Sve je počelo jedno pijane večeri, kada je ona... kada sam ja bila na jednom od onih tuluma, minglanja, partija, ne znam čega sve ne. Partija, vratila sam se doma, pijana i ljuta na cijeli svijet. Opet su me svi ignorirali na partiju i onda sam ja otišla doma, ušla sam u njezinu sobu, bila sam bijesna, bila sam ljuta, bila sam tužna, bila sam svakakva. I očekivala sam da će me ona podržati, da će mi reći pa joj, pa dobro, pa nemoj se sad tako bedirat, bit će sve okej. Međutim, ona me poslala u 3 pičke materine i rekla mi je, ako misliš nešto napraviti od svog života, izvoli napraviti vlastitu predstavu i prestat srat. Ne znam koliko ljudi će primijetiti ovaj prišt. I onda je nakon toga ona prekinula sav kontakt sa mnom i to je to završilo. Da si sad tu, ja bi ti rekla da se goniš u 3 pičke materine i rekla bi ti, molim te, ostani tu, ostani sa mnom i zaključala bi vrata da ne možeš više nikad otići. I rekla bi ti, voli mene, izaberi mene. Rekla bi ti da mogu bez tebe, ali da ne želim i rekla bi ti, jel se sjećaš? Ja ti nisam ukrala priču, Dalija. Ma šta radim? Užasno mi je žao što sam se zaljubila u tebe. Užasno mi je žao što osjećam to što osjećam. Užasno mi je žao što si mi prekrasna i neodoljiva i što si najljepša koju sam ikad vidjela. Užasno mi je žao. Kurva. Trolja. Kurva. Trolja. Drolja. S ljubavlju i vjerom. Prestani lagat, prestani srat, jebeno prestani srat. Znaš kako je lako naviknut se na to kad te netko ne ignorira i kad netko te uvijek tako pozorno sluša i onda ti pomisliš, pa da, ja imam nešto za reći, zato me ova osoba toliko sluša i voli. Da bar vidiš sad kako izgleda ova predstava. Vrati se. Napili smo se, ja sam je uletila u sobu i očekivala sam da će me podržati, da će mi reći bravo, samo nastavi, ti to možeš. Međutim, ona je umjesto toga je rekla goni se u kurac, odjebi tu ekipu. Ako misliš išta napraviti od sebe i svog života, izvoli stvoriti vlastitu predstavu. Ja sam se full uvrijedila, onda sam izašla van, dobro, onda smo se mi pomirile i onda sam ja tu večer... Šta sam trebala napraviti? Dobro večer, dobro! Otkad znam za sebe, jedino što sam htjela je puno i pjevati.